Ҫуралнӑ юрлама. Ҫак ятпа Чӑваш наци библиотекинче Галина Никитинӑн концерчӗ иртрӗ. Ҫамрӑк юрӑҫ куракансене мӗнпе тыткӑнланӑ? Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Галина Никитина пӗрремӗш хут куракансене хӑйӗн уйрӑм концертне пуҫтарчӗ. Ҫакӑ пултаруллӑ хӗршӗн калама ҫук хумхануллӑ самант. Вӑл мӗн пӗчӗкренех юрӑҫ пулма ӗмӗтленнӗ. Шкулта вӗреннӗ чухнех манӑн питӗ пысӑк ӗмӗт пурччӗ. Ман чи юратнӑ юрӑҫ пӗчӗк чухне, эп пӗчӗккӗ пулнӑ чухне Диана Гурцкая пулнӑ. Ҫавӑнпа та эп ун юррисене итлесе хам та ӗмӗтленеттӗмччӗ. Манӑн та ҫемӗк сцена ҫине тухас килет тесе шутлаттӑмччӗ хамӑршӑра. Куҫӗ начар курни те чунри ӗмӗтне пурнӑҫлама кансӗрлемен. Малтан Галина тӗп хулари тӑваттӑмӗш ӳнер шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Унтан Федор Павлов ячӗллӗ училищӗре, кайран культурӑпа ӳнер институтӗнче пултарулӑхне туптанӑ. Аслӑ шкултан хӗр хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухнӑ. Ҫамрӑк юрӑҫ республика тата Раҫҫей шайӗнче тӗрлӗ конкурсра хӑйне тивӗҫлӗн кӑтартма пултарнӑ. Пӗрре мар лауреат тата ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Галина уҫӑ та таса сассипе куракансене тыткӑнлать. Хӑйӗн пӗрремӗш концертне йӗркелеме ӑна вӗрентекенӗсем, ҫывӑх тӑванӗсемпе юлташӗсем пулӑшнӑ. Концерта эпӗ нумай хатӗрлентӗм. Ҫакӑ концерта хатӗрленме мана нумай ҫынсем пулӑшрӗҫ. Манӑн чи ҫывӑх туссем, чи ҫывӑх юлташсем тата тӗрлӗ творчество коллективсем хутшӑнчӗҫ ҫак концерта йӗркелеме. Концерта ахальтен мар ҫуралнӑ юрлама тесе ят панӑ. Илемлӗ саслӑ хӗр пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарса чун ыйтнӑ ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫирӗп тӗллевлӗ пулни Галинӑна ытти енпе те аталанма пулӑшать. Акӑ 2015-мӗш ҫулта сывлӑхӗпе хавшакраххисен илемлӗх конкурсӗнче мала тухма пултарнӑ. Умра тата пысӑкрах тӗллевсем. Ырра ӗненсен, нумай тӑрӑшсан пӗтӗмпех пулать, тет Галина. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вероника Павлова, Семен Антонов.